Arkadaşlar hediyemizi açmamıza devam ediyoruz. Ve bugünkü videomuzda yine sizler için benim için bir oyuncak çıkacak, başlıyoruz. Tamam. Bitti. Tamam. Aç bakalım çocuklar. Bakalım ne çıkacak içinden. Ne olabilir? Açın bakalım bir. Yanlarından açabilirsiniz kızlar. Evet, açın oradan. Ne bu? Ne bu? Kart mı? Tamam, yardım ediyorum size. Açacağım ben. Ne bu? Ne bu? Var bakalım. Evet, yırtalım. Daha iyi olur. Ne bu? Ne bu? Aa, hediyeler. İşte. Hediyeler çıktı. İçinden. Bir balon çıktı. Balonları şişiririz çocuklar birazdan. Evet Doğa, neler çıktı sen de söyle. Bakalım ne yapıyorsun? Bu Şapkalarınızı şeydeki takın. tiyatrodaki. Evet, tiyatrodaki. Benimkinden böyle şeyler çıktı ama ne? Evet, dur sen de yap bakalım bize. Bize bakın çocuklar. Renginden böyle şeyler çıktı. Yırtma onu Duru, yırtmadan. Evet. Doğa gibi yap sen de. Bak Doğa ne yapıyor? Bir tane, iki tane. Şapkalarınızı takın. Aa! O bir oyun çocuklar, onu size öğretmemiz lazım ama şimdi değil. Şimdi diğer hediye paketlerini açın Bu isterseniz. bir oyun parası. Onu mu? Evet, diğerlerini açın. Bunu sonra açarız. Doğa seninki diğeri, bak arkandaki Doğa. Heh. Evet, diğer hediye paketlerini açın. Dur sen de. Sen de aç. İçinden ne çıkacak? Monster Ash. Lütfen aman eve çıktı. Orman evinde. Tamam, aynı bakalım. Evet, dur ne çıktı içinden? İçinden aman evi enchantment. Aman evi çıktı. Ama bunun nasıl olduğunu bir kuralım ilk önce bunu. Sonra bunu bir enchantment'e koyalım. Nerede bu makas? Aksına baksana. Şöyle tutalım. Dur bakalım. Baba. Merhaba arkadaşlar. Bana orman evi çıktı. Böyle de Master Harf çıktı. Bugünkü videomuzda tekrar görüşmek üzere. Evet. Görüşmek üzere. Monster High bu çıktı Doğa'ya. Kendisi çok güzel bir kız. Turuncu saçları var değil mi Doğacığım? Turuncu mu kahverengi mi benim saçım? Hayır, Monster High'ın saçları ne renk? Bak. Turuncu. Evet, çok güzel. Bunu bana biraz anlatabilir misin? Ayakkabıları da saçlarıyla aynı renkte. Bak. Turuncu. Bakın bir tane. Evet. Ben bu kim biliyorum. Ne, kimmiş? Söyleyeyim mi? Evet. Söylüyorum. Tamam, dinliyoruz. Neydi ya? Master Harf. Hayır. Master Harf. Hayır. Yolcular olan. Bir şey sorabilir miyim çocuklar? Biz neden bu şeyi açmıyoruz? Monster High'ı. Aşağıda mı ya? Ben de Aç bakalım şuradan. Biz açalım. Doğanın hediyesi. İsmini bilmiyorum. Unuttum ha. Biliyordum ama unuttum. İsmini unuttum. Sincapımızı da buraya koyalım. Ay düştü. Şuraya sonra oturturuz ve burada çok güzel Merak etme, sallanıyoruz. ben bunu hemen bir master. Bunu makas gerek. Deneyebilirim Duru'cum ben istersen. Öbürünü de ben değilim sen. Ben deneyebilir miyim? Sen sincapı sallandırsana Duru'cum. Ben
canlandırabiliriz. Hadi Doğa, hadi, evet. Baba, anne ver bana sen ben babayınkine biraz Sen mi açacaksın Dora? Dur şöyle bir çıkaralım. Aa Doğa, bize ne yapıyorsun hamurdan? Solucan. Solucan mı? Yeni yılda solucan yemek pek zevkli değil sanki. Alır abicim alır. Whisper korkar ama. Baksana. Aa, Dora Neye açmış. benzedi? Yılana mı? Evet, bence yılana benzedi Doğacığım. Baksana Master Harf bir oyuncakmış gibi duruyor. Oyuncak zaten Duru. Evet. İsmi öyle. İsmi öyle değil de. Birazdan Doğa yeni yıl hediyesine kavuşacak. İşte arınmayan arkadaş. Miyav diyordu ya sürekli. Neydi onun ismi? Miyav diyordu ya sürekli. Hatırlıyor musun? Kime diyorsun lan? Sana. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Herkese mutlu yıllar dileriz. Biraz bu bebekçe baksak. Evet, gelecekler tabii mi? olur. Biraz bebekçe bakalım. Durun. Jingle all the way. All make fun, let's smile and all sunset. Past the sunset. That's the sunset. Doğacığım, sen de bakar mısın bize? Hey, jingle bells, görüyor mu beni? Jingle all the way. All the fun is flying around the set. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the Doğa, way. çok eğleniyoruz değil mi aşkım? Evet. Doğa. Bay bay yapın arkadaşlar. 2018'i horluyoruz. Bay bay 2018. Görüşmek